Belai kheno sarik kaham, chwng tini YTF ni pokkhe theke kaisa press meet khaina nangkha, emergency. Tamoni himale tini Khowai District Magistrate Office udbodhon khaina thangtani. Chithini madhyome borokno invite khaijakha. Invite khaimani bisingtwi invitation mankha chini TTAADC ni hapangni chariphang tongnairok. Aboni khoroknwi chariphang tongnai borom gwnang chini Honorable EM Komol Koloi, tei chini borom gwnang EM, Honorable EM chini Suhel Debbarma, tei MDC ni bisingo khoroksa chini thangwi sogwikha, chini Yong Ananto Debbarma, tini Khowai district ni wngwi joto je public representative tongnai rokno ADC hapangni chariphang tongnai rokno je insult khaimani, abono twi chwng YTF ni torof theke press meet khaina nangkha. Ani loge tongo chini YTF ni Kendra Committee ni Vice President Jiten Debbarma. Actually, sudu chariphang khoroknwi ya, loge MDC bo tongo, chini borom gwnang MDC Ananto Debbarma. Belai kheno uanama singcha, belai kheno opomanjonok, lachima singcha, chini entire dopha, chini Tiprasarok no je represent khai tongnai, ADC hapang wngthung, sara Tripura rajyo wngthung, je represent khai tongnai rokno tini je DM office udbodhon khainani bumungwi je invite khlaiwi borokno twlangwi thangwi je aro insult khaimani, abo belai kheno uansuknani dorkar, uansukthai, belai kheno lachima singcha, belai kheno abo chini Tiprasa dophani bagwi lachima singcha. Norok saimano MDC ni je status, MLA ni je status, abo jotono borabor. Plus a jagao je ADC hapangni je executive member tongnai rok, kaisa rajyoni je minister tongnai, omo haino borokni bo status borabor. Je jaga cabinet, ADC hapangni cabinet wngwi tongo borok, chariphang rok, EM rok. Hingke tini borokno DM office udbodhon khainani bumungwi borokno letter riwi, chithini madhyome ringwi je tini aro je jorao sinimung riwi achukna nango, a jorao achuk riyawi, sinimung riyawi je borokno norwi khagwi tonmani, obo belai kheno chaya nukjakha, belai kheno lachimung, Tiprasa dophani lachimung nukjakha. O jaga chwng YTF ni torof theke abono twi belai kheno condemn khlaio DM no, bishes khai chini district magistrate no. Karon obo wngkha district magistrate ni office building abo inauguration khaimani panda. Hwnkhe o jaga administrative ni obo panda. Obo kunu political program ya. Je jagao sara Khowai district ni je political representative tongnai rokno invite khaiwi borokno tini o panda o manjakna bagwi ringhorjakha. Hwnkhe o jagao omo hai khe letter manmani yagulono tini chini ADC hapangni executive member khoroknwi tei MDC khoroksa thangwi sogwimani yagulo borokno je norwi khagwi tonmani obo swai swai khe nukha je Tiprasa rokno totally khagwi tonmani. Je jagao kaisa administrative level ni je pandao si Tiprasa ni je aswk representative tongnai rokno se omo hai khe khagwi mano hwnkhe chwng je tabukni je ram amalni je sorkar bai chwng kunu bobiswt nukya, borok bai kunu cooperation nukya, abo chwng soi soi nugwi tongo hai se. Kaje chwng omono twi belai kheno condemn ma khlaio, bishes khai social media rogo bo haino tei kaisa gotna nukha, jeta abo wngkha Khowai Baijalbari ni je PHC, Primary Health Center, aboni je kwtal building, abo bo haino tini inauguration khaijago. A jaga bo haino je stone tongmani, abo social media rogo viral wngwi tongo, je a stone bo haino je jagao executive member ADC hapangni boni bumung sakao wngna tongmani, abono protocol mote abono follow khaiyawi je MLA tongnai, MLA no boni sakao rwwi kaisa opoman rimani, abo bo haino soi soi khe nukjak hai se. Hinkhe obo khlainai sabo, chwng oborokno chwng sinani dorkar, oborokno chwng saimanani dorkar. Actually, chwng bare bare sai tongo je Tiprasani je hamkraini kebengmungo Tiprasano tongo. Je jagao Gorer Sotru Bibhishon hinwi samani obo chwng bastob nukha. Tini ei je primary health center o je stone swnammani, aboni gotna bai, hinkhe tini je district magistrate, Khowai district magistrate ni je nok kwtal, je office building kwtal inauguration khainani thangtani a jaga je invite rwui je chini ADC haphangni je montri tongnairokno insult khaimani, je MDC tongnairokno insult khaimani abo totally abo kaisa blueprint Tiprasani against o. Norok abo swai swai khe nugwi mannai takhurok bukhurok. Kaje chwng bises khai YTF ni torof theke emergency obono twino chwng condemn khlaiwi chwng obo tini press meet ma khaikha. Kaje joto Tiprasarok norok obono nugwi at least hojak tongdi, uansukdi, tabukni simino chwng sinani nangnai, tabukni simino chwng yapri sena nangnai, chwng omo swk khe insult khaijak tongo, o amolo bo omo swk khe chwng lachimung manwi tongo, khoroksa EM, khoroksa MDC no kunu obo khlaiya, borom riya, respect riya, boni je daitto tongmani o daitto no palon khaina riya, kaje obo bwskangni salo omo hai khe taibo chini Tiprasani uporo omo hai khe borok mentally, physically, politically and financially protekta angle tino borok chwngno attack khai tongo, obo poriskar chwng nukjagwi tongo. Aboni bagwi chwng joto pal khe chwng ma agoklainai. I je thansa hwnwi je bubagra samani thansani bwchwlwino chwng taibo sarwi chwng joto Tiprasa kwrak khe ma bachanai. Aswkno wng sithung, jotono hambai, khulumbaikha.